Hamu malambok pusu dipasahat nasa rohanami tu hamuna hulahulanami, suang songon i nang tulangnami Lumban Raja, i ma di siala tangkas do tutu diida hami di pambahenanmuna tu hami, di naung taruli hami marhite sipir ni tondi naung pinasahatmuna tu hami. Tarlumobi ma dohot ulos na ganjang sitorop rambu na pinasahatmuna tu hami, dohot di angka hata poda nang di angka hata pasu marhite tangiangmuna, rajanami. Molo marningot hami angka rajanami, di angka pambahenannami na maradophon hamuna hulahulanami, ndang talut dope hami manjalo di angka na uli, alai dipangke hamu do holong na sian Tuhanta maradophon hami ianakkonmuna. Boan hamu ma angka rajanami di tangiangmuna. Anggiat ma tutu lam diantusi ni on angka na pinupusmon pahompumon, di na mangulahon ruhut, di na laho pasangaphon hamuna hulahulanami tu ari angka na mangihut, di naung nijalonami di angka hata na uli, di angka tarlumobi ma di angka naung pinatupamuna. Hata ni natuatua ma dohononnami, bagot na marhalto ma na niagatan ni robean. Horas ma hami ianakkonmuna na manjalo parbue pir, ulos na ganjang, saluhutna di angka hata pasu na uli. Marlipat ganda ma di hamuna hulahulanami na mangalehon. Suang songon i ma rajanami. Gabe, amangboru. Naeng ro ma hami na laho manombanomba raja i, dalannami pasangaphon hamuna. Angka raja na bolon, molo pe holan tangan marsomba na boi tarpatupa hami maradophon hamuna di ari na uli, di ari na denggan on. Adong do di angka pandohan ni natuatua, ndang sundat pudung, tung pe so sangkot anggo palia. Ndang sundat uhum dohot adat patupaon maradophon hulahula, molo pe so sipatupaonnami na so sadia. Antong rajanami, ro ma hami mandapothon hamu. Jadi songon i ma amangboru, andorang so ro si raja ni pargellengonnami mandapothon hami dohot angka ompungnami, sesuai dohot pangkataion na bodari, amangboru, boha kira-kira amangboru? Adat i nian nangkok dope hami tu jabu, alai boha kira-kira sesuai dohot pangkataion na bodari amangboru? Hubege barita bohanon do tu bona pasogit on. Di ganti ni na laho nangkok hami tu jabu, boha amangboru, i do na hupatangkas. Langsung dison nama. Mauliate ma tulang. Annon dapot ma tingkina di na laho paampuhon, laos disi ma pasahatonnami tulang. O, gabe ma, gabe ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, songon i ma dohot hulahulanami Nainggolan. Nunga dos roha ni hita na bodari di pangarapotion. Udur-udur ma hita baris-baris songon i na sisoan eme. Didok amangborunta, na laho ro nasida pasahathon angka juhut tu hita, songon i laho ro nasida manaruhi hepeng tu jolonta. Ba tajalo ma i raja bolon. Mauliate ma amangboru, pitu lilinami paualu jugiannami, uli nipinami, adong amangborunami na laho pasahathon angka parbue ni holong tu hami. Ro ma amangboru. Gabe, suang songon i ma di hamu pandenami. Na laho borhat ma hami manomba-nomba hulahulanami. Baen damang ma na hombar tusi. Suang songon i ma di angka hamu hulahulanami na huparsangapi hami. Gabe. Tarlumobi ma di hamu tulang mangihutnami. Di naung ro hami manomba-nomba hamuna, dalannami pasangaphon hamuna saluhutna na huparsangapi hami. Angka rajanami, molo pe songon i na boi tarpatupa hami na laho pasangaphon hamuna di ari na uli, i ma di parsaurmatuaon ni dainang on. Angka rajanami, palias ma i. Ndang adong tois di hami angka pargellengonmuna. Alai molo tung pe hami mangkolit angka rajanami, lam martangiang ma hamu angka tulang na basa. Asa marlipat ganda angka na niholit ni on angka na pinupusmon. Dipasupasu Tuhan ma angka na niula ni tangan na marhite tangiangmuna. Asa diboto haduan di na laho pasangaphon hamuna angka hulahula nami, tulang nami, di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Antong angka raja nami, hata ni natuatua i ma dohonon nami, sititi ma sigompa, hot ma i di langguna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, dalan nami pasangaphon hamuna, ditambai Tuhanta ma pasupasuna. Sidok boti ma hulahula nami. Jadi songon i ma didok roha nami di hulahula nami Raja Nainggolan, didok roha nami na raja.